Ahmet Bey İzmit'ten geliyor. Kendisi yaklaşık olarak 6 yıldır horlama protezi kullanıyor. Bugün bir kontrole geldi. Hemen kendisine soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra hayatına nerede değişti? Protezden önce hocam horluyordum. Bu sebeple doktora gittim. Kulak burun boğaz ya da nörolojiye. İkisi de bana CPAP cihazı önerdi ama cihaza bir türlü uyum sağlayamadım. Bazen iyi bazen kötü. En son protez kullanmaya karar verdim. Peki protezle neler değişti hayatınızda? Uykumu daha iyi alıyorum. Horlamam kesildi. Büyük ölçüde değil, hatta tamamen kesildi diyebilirim. Peki sizce horlama protezini kullanmak zor mu, kolay mı? Horlama protezini kullanmak kolay, gayet kolay. Yani sabah uykunuzu alıp uyandığınızda hiçbir zorluk yaşamadan uyanabiliyorsunuz. Evet. O zaman teşekkür Değer ederiz. yani ona. Tamam. O zaman güzel. Artık bir 6 yıl sonra belki görüşürüz tekrardan. Görüşmek üzere. Sağ olun. Sağ Bay bay. olun.